Dibor kaham do tono. Good afternoon, everyone. Tong jorano kisa steri kok morok bai share khanya musungkha tong jorao hangke uskango sung bobagrani video bonuka tamnuka hangke bobagra sao norok thansa khenro kaham ke tong kheno abuna ani bithi ni sao bini aboni doctor bithi sikrei जों थानजाखे गाहाम के तंखान केसे अबसे बिनि बेमारनि बिथिनि साव के गोबां मजरा जरो जों नुजागो चिनि बिसिंगो खा खेगलाय मारक खा मोखां सामलाय मारक के आबरो बेलायखेनो चिनि तनाय आबो गाहाम याता आबो चिनि बिसिंगो आबो हायरक लायमान आबो हामिया के जों बोबाग्रा जे जोंनो जे बरकनो नांजागो बा जे बरकनो bo deserving jago aborokno no जों respect ba borom laina yasaklai manke sao जों omo haini sakno जों bolaithai kwrui ang se pulyani simiti bramo tha songsonai ang pulyani thim paithak tongnai ang se ticket mana nangnai te ang notoni slide box litarna kwrung ang se mana nango ang se borok tikhlainai ang se mana nango ang se educated person ang se mana nango baksa sawa ang se english bai kok sana kwrung ang mana nango hnani omo hairok chini bisingo chikon mane singa factor nukjagui tongkha amorok belai kheno chaya tangi hingke omo hairok marok no sin bisingo khakheklai marok ani area ni se emila mana nangnai hake bini area ni se mana nangnai ayang ni maya sinyang se nangnai omo hairok nglai mani kok banglai mani obo rok hingke bobagrani bagui kaisa bisai hinai ang mansugo tangi hingke bobagra to sawo sono norok thanchake tongdi tao khata kheklai di bonayo जों गाहाम के तंखान केनो बिनि बोखानि बेमारनि बिथि आबो नहनेमान bo sono sao kokachar ngai जों आबो नासिगैनो माहिम नायथाय बोबाग्रा जे borok no je poja payo abo no asukno ojon khirnai sersa painani sersa rnai 5 kg painani 5 kg rnai 10 kg painani 10 kg rnai monsa painani monsa rnai 50 kg painani 50 kg rnai 100 kg painani 100 kg rnai ke nung paima se 5 kg ke nung 10 kg tinam जों khana abo ta hunai tima yangnai te abo te khege abo ksari lan sanangnai abon bagui जों sakno bunisai tama angsel mana nango ba angsengna nango जों abo hai hantai kwrui जों jai hok janja jesa post phano जों manthung reserve ke abono kaham ke bobagra nungni samung tangnan bagui hoyto kaisa thai mangkha hoyto post mangkha hingke a post no respect khlaidi kaham ke samung tangdi bumung kaham nandi aro nung ani dol nung ani team hake nung bini team nung te aba hairok जों nglaya tongkha ngmit to ma hangbini sao aba hairok bai lekhani sin bagui hamya sign hingke aba amsuk bai sini asuk nahar mung kotro जों sogi mani kala ambai जों kaham wan suna nangnai te positive mind bai ke जों samung tang nangnai jotono nung yagra debra nasigui tui jotono baksa ke sangma tangnai hake sini bagui abo positive result moihni ang khaklai hambai।